Güneşin battığı topraklardan 4 arkadaş bir gün güneşin doğduğu topraklara doğru yola çıktı. Yönlerini güneşe ve Kabe'ye dönerek bir arınma yolculuğuna başladılar. Bir zamanlar İslam'ın hüküm sürdüğü topraklardan geçerek kendilerini terbiye edecek bir sefere koyuldular. Hedefleri tüm Müslümanların cem olduğu kutsal ibadet, hac. Binekleri ise hakkında ayetler ve hadis-i şerifler bulunan atlardı. At sırtında 15. yüzyıldan kalma bir rotayı takip ederek gönül coğrafyasını adım adım arşınladılar. Yolda gördüklerine gönülden güller derdiler. Geçtikleri yerlerde insanlar asırlar önceki akıncıları hatırladı. Yolculukları geride bıraktıkları çiçek izleriyle bir gönül rotasına dönüştü. Geçit vermez dağları, uçsuz bucaksız ovaları aşarak asırlar boyunca Müslümanların başkenti olan İstanbul'a vardılar. Kurumuş, hacdan uzak kalmış topraklara can suyu verdiler. Mukaddes topraklara her adım yaklaştıkça heyecanları artıyor, kalpleri huzurla doluyor, başları tevazuyla önlerine eğiliyordu. Bu yolculuk yalnızca bir mesafe kat etmek değil, 533 yıldır unutulan manevi bir mirası canlandırmak demekti. Au début, quand j'ai fait la promesse à Allah subhanahu wa ta'ala, je ne connais pas qu'il y a certains morisques espagnols qui ont fait ce voyage. Parce qu'il y a un livre qui a été découvert après, parce que j'ai fait ça il faut 35 années. Mais il y a un livre, que c'est le livre le journal du voyage de Omar Patoun, qui a été découvert il faut seulement 12 ans. Donc nous revivons un voyage historique que au début je ne connais pas. Bir cesaret timsalidir yollar. Yolculuk insanı terbiye eder. Bazen yola çıkmak için sadece bir kıvılcım yeter. C'est une promesse à Allah et je l'ai fait. Quand la date arrive et je peux le faire parce que je suis retraité, et j'ai décidé que la date d'octobre 2024, je partirai. S'il y a quelqu'un qui veut m'accompagner, c'est bien, sinon je pars tout seul. Mais mon ami Abdelkader, il disait, je vous accompagne, et Tariq aussi. Et encore que nous n'avons pas beaucoup de moyens pour faire le voyage, et nous avons la confiance en Allah que le voyage, ça serait possible. Hac için bunca yol almak, ilk andan itibaren iyiye ve güzele dönüşmenin bir nişanesidir. Au début du voyage, nous n'avons rien d'aide de personne. Et nous sommes nous-mêmes avec notre cheval et notre chevaux. Et nous passons la nuit sous les étoiles et nous faisons notre nourriture. Et nous n'avons presque, quand je dis presque d'argent, et tout c'était très difficile, très difficile. Maintenant, ils nous invitent, après que nous sommes arrivés à la Turquie, il y a des gens qui viennent pour nous inviter à dîner, pour nous inviter à manger, pour que les chevaux restent à la campagne. Tout est beaucoup changé. Maintenant, tout est très facile. Yolculuk sadece yola çıkanlar için değil, yola çıkamayanlar için de bir heyecandır. L'éducation, c'est essentiel. Et mon message, le message que je peux envoyer pour la jeunesse, c'est qu'il faut avoir toujours, qu'on dirait, le courage, mais pas seulement le courage, la persévérance, la maintenance de l'intention de faire une chose, de ne quitter pas quand les difficultés il arrivent. Il faut se maintenir tout de suite sur une intention, sur un objectif. Et je suis sûr que Allah subhanahu wa ta'ala il nous donne tout ce que nous lui demandons si nous avons une intention ferme. Sevda için nice yollar, nice boğazlar aşılır. Kavuşmak asil bir eylemdir. C'est une question que nous attendons encore parce que nous voulons traverser Istanbul et les ponts entre les deux continents à cheval, mais je ne sais pas encore si ça serait possible. Beraber yürümek herkese nasip olmaz.
Hac yolcuları kalplerinde İslam'ı, dillerinde Allah'ın adını, ayaklarındaysa ümmetin gücünü taşır. Her yolculuk içinde hem yaşlılığı hem de gençliği barındırır. Mühim olan bu ikisinin bir araya getirdiği sestedir. I think it's a big responsibility, and it's an honor as well. My message to those who follow us, those who see us, is that having trust in Allah will make anything that's impossible possible. So it's trust in Allah, commitment, dedication, and there's nothing too big for us not to achieve. Yol bazen bir mesaj vermektir. İnsanlığa tek bir terbiye edicinin var olduğunu hatırlatmaktır. I guess it was an invitation from Allah in the first place. It's always is an invitation from Allah. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ to come to Hajj. An invitation from Dr. Abdullah, who told me, "Would you like to come?" And I said yes. So we started preparations for 5 years now. We've been preparing, training, and started the journey. Alhamdulillah, here we are, 4,000 kilometers. It's a pleasure to be in Istanbul. Bazen bir düşünce binlerce kilometrelik yolu gözde kısa kılar. So the horses are ours. Each one of us has the horses, and we have 3 riders, 5 horses. We rotate them so they don't get tired. Arabian Asil horses for endurance. Sadık bir binektir at, insanı maveraya taşıyan. So the horses, they have been bred for generations for long distance. So they're perfect for this type of journey. Yol bir okuldur. Tüm manevi değerleri barındıran, insanı kötülüklerden arındırmak için fırsat sunan. Okay, what I think is that realization. I initially was a bit scared. It's a long journey. We don't know what's going to happen, but also very hopeful that Allah was going to be with us throughout the trip. When we left, people didn't believe in the project. People thought it was impossible. We've realized it is possible, and it's all thanks to Allah's favor to us. So that's the message for the youth that are watching this. It is possible. If you try it, if you believe in Allah and in His power, Allah will show you His power and His greatness, whatever you do. Allah Teala'ya varan yollar, yarattığı insanlar adedince çoktur. Her yolculuk mukaddes, her hikaye biriciktir. Atalarımız asırlar boyunca at sırtında, kervanlarla, dünyanın merkezi olan Hicaz'a hac yolculuğu yaptılar. Gidiş ve dönüşü toplam 9 ay süren bu yolculuklar, insanın kendisini bulması, manevi olarak temizlenmesi ve kamil bir mümin olması için ömürde bir kez gelen bir fırsat olarak görüldü. Bu nedenle büyük bir hassasiyetle önemsendi. İslam'ın hakim olduğu en batıdaki topraklardan Hicaz'a at sırtında yapılan bu hac yolculuğu, hem manevi kurtuluşumuzu hem de atalarımızı hatırlatıyor. Bu yüzden bu yolcular bizi sevindiriyor, kalplerimizi ferahlatıyor. Rabbimiz çıktıkları bu mukaddes yolda onlara muvaffakiyet nasip eylesin ve bizleri de bu uğurda çaba sarf eden kullarından kılsın.